Ҭемыр Давид-иԥа Ҟаитан диит 1962 шықәсазы Аҟәа. Далгеит Александр Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа, нас Қарҭтәи асахьаркыратә академиа. Ҳаиҩызцәан иареи сареи, аамҭак азы Қарҭтәи асахьаркыратә академиаҿы аҵара еицаҳҵон. Иара абри деревообработка ҳәа ахырхарҭа ыҟоуп, усҟан ус иахьӡын, прикладное направление ҳәа изышьҭоу, убра аҵара иҵон. Иашьагьы аҵара иҵон, Едик Ҟаитанба. Уи агәамбзиарақәа шьҭихт анаҩсан акәымзар, аишьцәа аҩыџьагь даара абаҩхатәра змаз уаан. Ашьҭахь академиа ҳалганы арахь Аԥсныҟа ҳгьежьуеит. 90-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ауадаҩрақәа иҟаз ижәдыруоуп, нас аибашьра ду ҟалеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, актәи амшқәа инадыркны, Ҭемыр Ҟаитан забџьар аанкыланы аӷа хәымга иҿагылаз дыруаӡәкуп. Далахәын Пицундатәи абаталион. Аибашьра ашьҭахь аҳҭнықалақь ахаҿра, уи ииашаны аиҭашьақәыргылара игәы иҵхон. Ақалақь аԥҟарақәа амоуп, иара ахатәы закәанқәа амоуп, азнеишьа амоуп, насгьы ҳара ҳақалақь жәытәӡатәи қалақьуп, 2500 шықәса зхыҵуа ақалақь, шәазхәыц, ари аибашьра ашьҭахь иаразнак акыр зылшоз зегь дара рхы ишааҭашәаз аргыларақәа ирылагеит. Абра даара ицәгьан аусура. Ицәгьан абарҭ зегьы-зегьы рхы аҟны ргәы аҟны анагара, иҟарҵо, иҟашәҵо иашам, ус акәым, абас ауп ҳәа архитектура аганахьала абри аландшафт иаԥырхагамхо аҟаҵара иахьагьы ипроблема дуны ҳара ҳзын иқәгылоуп. Убри зегьы аҟны ихацәгьара рганы, убри зегьы даҿагылан иара. Сара ибзианы исгәалашәоит урҭ аамҭа уадаҩқәа. Ҟазшьала илахҿыхыз уаҩын иара ҳастудентра аамҭа азыҳәангьы, ари асахьаҭыхрагьы анаҩсангьы ҳара еиуеиԥшымыз аилатәарақәа мҩаԥаҳгалон, зны аҭоурых иазкыз аилатәарақәа ҳаман, зны алитература иазкыз ҳаман, аспорт иазкны убас иҟан. Аԥснынтәи аҵарауаа анаԥхьаны убра ахәылԥазқәа анеиҿаҳкаауаз, нас Қарҭ ҳаҟан, уа землячество ҳәа еиҿкааны иҳаман. Қарҭ академиа иҭаз рыдагьы уа егьырҭ аҵараиурҭақәа ирҭаз даара хыԥхьаӡарала ирацәаҩын усҟан, 200-ҩык рҟынӡа аҟан. Абарҭ зегьы ҳаибабон. Убырҭ ҳабжьара иара есымша дҳалыҷҷаауа дҳалагылан. Акрыздыруа асахьаҭыхҩы дарбанызаалак ицәуадаҩуп ус иааинырслан асахьа еидкыланы аҟаҵара. Уи азыҳәаны анализ ӷәӷәа ихижьуан. Убри азыҳәан ус ишабалак аҟаҵара ицәуадаҩын. Даара зехьынџьара аинициатива бзиа ааирԥшуан, длахҿыхӡа есымша зегьы дҳалагылан. Уаниҿцәажәозгьы, иара данҭышәынтәала уажәшьҭа арахь, аамҭа уадаҩрақәа дрылсит, иашьа игәамбзиара игәы иалан, егьин, аха убырҭ зегь шиқәыӷәӷәозгьы инирԥшӡомызт, ҳәарас иаҭахуи. Аус аҟны апринцип ӷәӷәа иман, зегь раҵкыс зҵазкуа убри ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭемыр Давид-иԥа изныкымкәа Аԥсни уи анҭыҵи ацәыргақәҵақәа ихы рылаирхәхьан, иреиӷьӡоу асахьаҭыхыҩцәа дырхыԥхьаӡалан. Иусумҭақәа рахьынтә имаҷым хаҭалатәи аколлекциақәа рҿы иҟоу, иара ирҿиаратә ус акыр еиуеиԥшымызт. Инапы рылакын аҿыханҵеи аграфики, адекоративтә скульптуреи. Рхырхарҭақәа абас ирацәан, аскульптура аганахьала абарельефқәа, абри ҳауаажәлар нас адунеи зыԥсаххьоу адуқәа, убарҭ рбарельефқәа даара иԥшӡаны, ибзианы, аҵак бзиа аҭаны иааиҵон, рхаҿсахьақәа ааирԥшуан, даара хырхарҭақәа рацәан. Абра апарк аҿы ижәбо абни адрамтеатр аԥхьа иԥшӡаӡа абни ашкәакәа раковина, морская раковина она, по-моему, называется. Убригьы иара иусумҭоуп, нас ус декоративтә аганахьала иугозар, иҟаиҵахьоу маҷӡам. Акуполгьы вообще аибашьра ашьҭахь иҟаӡамызт. Нас иблит, ижәдыруан, убри зегьы иҿыцны еиқәдыршәеит. Убра аҷкәынцәа нас идгылаз, иара убра рыгәҭа, ишԥасҳәари, дгылан, убри зегьы инапы иҵихыз усуп. Абра иахьа зегьы иаҳбо архитектура аганахьала, егьи нас апаркқәа рахь, ақалақь аиқәыршәара асахьалма, рекламама, убри зегьы иара даара игәы иҵхо, ииашаны иҟазарц иара аканонқәа ишрыҵанакуа еиԥш, убас дазнеиуан, профессионал. Аҟәа ақалақь агерби, Амилаҭтә банк иҭнажьу амонетақәа рдизаин автор, абаҩхатәра злаз Ҭемыр Давид-иԥа Ҟаитан иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дууп ҳмилаҭтә культуразы. Аԥсуа жәлар рзыҳәан, аԥсуа сахьаҭыхцәа рзыҳәан даараӡа агәалҭра ду ыҟоуп, избанзар дҟаза дуун, инапы злеикуаз, иус иҟаиҵоз зегьы иахьынӡаилшоз ицқьаны дазнеиуан, иуаҩра ыҟан, иԥсуара ыҟан, иҵара ыҟан, еилкаара бзиан. Зегьы ргәы далсит, ҳгәы далоуп. Иара иҭыԥ иахьа дызҿыз, инапы злакыз дызԥсахуа ҳәа уҭҳам, убас рыцҳара иахьа ҳаԥсуа культура азыҳәан иҟалеит. Иҟазара ҳараки, иуаҩреи иламыси ирыбзоураны Ҭемыр Ҟаитан дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа данхоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.